vérité. Donc, je vais me soumettre. A faami? Acci a non jooni, Aliso, Grand Joe, golle, so on gayni, onon kadi on adda opinion mum. Mais so on taƴi ala. Non, ko moƴƴi on tun quoi, yaafe. Yo Allah waɗe mute. Mi jeeji on. Mon frère. Mon frère. Mon frère. Yo haalude Macky, on ɓattaaki laamu. Parce que goɗɗo haalata ɗo, tappa ɓernde ɓernde, ko haa laamoɗa, ko ɗon anndata, anndata bireedi ko gorko, ko haa naada hoore ma e ka fuur. A faami? Laamu ngun fop Lagine, fop. Si mi lan yewtude on huunde, ko ko mi anndi, ko vécu. Min, Amadou Korka Sow wonɗo en haalande. Ben an woni ministre Lagine, nene an woni ministre. On faami? Si mi faalano, mi waylitayno hoore am, mi yaha CNRD. Mais ko goonga on mi wonani. Est-ce que yon faamude lan? So on yii mi lan haalde piiji, mi lan anndi woni. Parce que laamu ngun, goɗɗo e laamu ngun, si yon piirudude, ko ya waɗu intelligence. Parce que laamu ngun no mari moyen ji fop ka blokira ma, cenɗe ɗen fop. Alpha Condé, so on yii o problème passeport, min mi jonno on bête exemple. Ko ɗon waɗoton science. O problème passeport ko Guinéen ɓe ɓen jogii e nder aduna lan fof. Ko hombo memmini na Alpha Condé? Fii honno? Ko fii élection ji o waɗno. Parce que o waɗi ka hoore makko, si élection organisama, extérieur on fof, ko ɗuma ko opposition on gañoto. Donc, précisément, Cellou Dalein e Sidya Touré. Ko honɗun o waɗi? Ko sattinangol yimɓe ɓen ta ɓe heɓu ɗen defte ɗon facilement. CNRD kadi ari, c'est la même chose. Yimɓe njelo perdi golle maɓɓe fii yahugol renouvela kaydiiji maɓɓe. Yimɓe njelo perdi temps Covid, séjour maɓɓe, carte de séjour maɓɓe e leyɗeele ɗo. Min mi lan anndi wano Bruxelles ɗo plus de 400 à 300 personnes. Yawɓe no bloqué Lagine ton. Ɓe arta tawa ɓe radianooma. Parce que hara ko ya yawtu une semaine renouvela kaydiiri ma ndi ara. Donc si laamu ngun no faalama ɲoƴƴude, coɓɓi no ton. Ka ɓe ɲoƴƴata sans que haya anndata. Ko fii ɗun mi inni, kala si a ukkondira e laamu, ko ya maru newre, hara newre ma nden no laaɓi, non laaɓi, hara no woodi ka riposta. Mais si a gollidi e Mamadi Doumbouya jooni, nguya laamu ari, ɓe anndi an e Mamadi Doumbouya. KPC, ya sikka KPC no sutani Mamadi Doumbouya hara ko woni ka ɓernde makko tigi tigi. Non? Mais ka ɓi intérêt makko waɗi, ko honɗun o waɗi? Na o ɓannu takana en, o ɓanni udi premier en, o ɗumanni, o anni wo kanko mo hoɗi, ko wo Mamadi no waawi gollude, mo wonani ɓaawo Mamadi. Ha? Parce que ɓe jonni mo contrat ji goudron, goudron mo waɗi on, o waɗali épaisseur moƴƴo. Ndiyan ɗan ari, ndiyan ɗan ƴetti goudron ji ɗin. Si ɗumannike ɓe naɓa mo KPC, a yii KPC o waɗa plus de 2 mois en France. Ko hikka ɗum waɗi. O waɗi ɓuri 2 mois mo France ɗo. Ko arrangement waɗa hakkunde makko e Mamadi Doumbouya. Parce que so yawno grief on nanngayno mo soka mo. Donc si on haalde piiji, miijite. Na en yewtiro ɓernde nden ko en miijito, ko science wonɗen ɗaɓɓude. Ko en jonnindir hakkile ko ɗumannoto. Kala min mo mi yii hara ko an e laamu ngun woni collaborude Lagine. Milan anndi an on, si ɓe faalama mo ɲoƴƴude, ɓe ɲoƴƴete. Ɗum ɗon sadaka fuu sala. Si a faala wona e hombo non. C'est comme ça. Ɗum non kabila Gine taga ko non wayri. Voilà. De Sékou Touré haa fewndo ɗo ko non. On appelle ça les leviers du pouvoir. On faami? Si on tigi faalama o ɲoƴƴa woni ka heɓata ɗon, o ferma robinet on. O acca d'abord haa sonjoɗa, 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 sonjoɗa. Après, an tigi ɗaɓɓa négociation. Jooni kala ko haalan ma, a tawa e ma rewa. Donc, mon frère, ɗum ko piiji non. Maintenant, solution on, ko jonnindirgol juuɗe. Hara na yen yaw en rang dispersé. La solution, c'est ça. Parce que si Makalo jonni jooni ɗo idée, jonni oya idée, oya jonni idée, Eto jonni idée. en heɓata solution. Kono si en jooɗike, en yewti, en fotti, en hunni ahadi ndin. Ko ɗum ɗon jonnata en, parce que si en yahi en rang dispersé, moƴƴana en. C'est que ko en yaw hara en woni uni yeeso laamu ngu. Ko en yaw hara en waɗi bloc yeeso laamu ngu. Je vais vous donner le cas d'Aliou. Aliou ka ɗum, ka ɓi ɗumanni ɗo. Ko hombo immi? Yimɓe no ɗumannaade derrière leur caméra. Ko hombo immi e nder Lagine, wonɓe e nder Lagine? Enen wonɓe ɓaawo ɗo. Homɓe yahi devant nos ambassades manifester pour la démocratie? Homɓe yahi le lundi qui vient là devant le Parlement européen ou ɗuma devant les Nations Unies aux États-Unis là-bas? Hay gooto. Ah non, ko njaggu, ko ni. Ko fii ɗum min mi lan yiyayno yimɓe buy. Ya yo Sellu Dalen naatu si ko gorko. Mais hannde jama on no jonnitude Sellu Dalen goonga ko o woniri ɗo. Parce que sa wondi e yimɓe warooɓe, ɓe alaa yurmeende. Yimɓe ɓen, ɓe alaa yurmeende. Population o, sa ukkondiri e ɓen ɗon, si ɓe wariima ko an perdi. Donc ko stratégie goo, ko union ma immanoɗen ɓe ɗo, daroɗen. Il faut une affrontation. Affrontation na, il faut les montrer aussi que, parce que pouvoir, si pouvoir no woodi, il y a un contre-pouvoir toujours. Donc ko on contre-pouvoir ɗon non, ko peuple on. On contre-pouvoir, si enen en jooɗi ɗo e naafiqiyaagal, si en jooɗi ɗo e ɗumannagol, a min mbari, mi maali famille an o, min woni ɗo on yewtude, si ko mi naafiqiijo, mi lan mari kawiraaɓe ɓuri huit personnes wonɓe ka gouvernement. Huit personnes, hein? Hara kadi na ko ɓe Mamadi finata o tawa ko kamɓe. Mais mi haalata innde maɓɓe. Annduɓe lan no anndi. Vous comprenez ce que je veux dire? Si mi lan faala waylitaade, mi waylitotono. Mais na ɗum woni miijo am. Miijo am kono ko fii sariya, no sariya on ñeeɓira Lagine. Sinon min tigi mi la waawi waɗde baaba ko takane waɗata, waɗa ko ngal hara distance hara no brille. Mi lan anndi ɗin système ji fof. Mais en yalta e ɗum, jonnindiren juuɗe, réclamen droit men o. Comme Bob Marley le disait, "Get up for your right." Immanoɗen e ɗuma, droit ji men ɗin. Kono en jonni Allah. Allah ko honno jonnirma hakkille? Ko honno woni différence hakkunde men e kulle ɗen? Ko ɓari kulle ɗen, ko ɗuma, ko instinct. Enen yen mari, ma, enen yen mari réflexion. En jooɗoto analyse en, waɗen réflexion. Inna ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo ko ɗum ɗon waɗi génie créateur men o. Donc, na monopolisugol haala kan. Min, parce que si mi haali ɓernde an ƴaway souvent. Donc, ko ɗum ɗo, ko ma yahen uni, uni e landoɗen droit ji men ɗin. Hara na o acca o naafiqiyaagal ya, no ɓari me maali a, ko kamɓe on ton, ko non, non. Onon kadi yon tawa, min mi lan tawa, en fof en immano daron, parce que ni leydi ko kafaadi. Na aaden gooto jeyi. Aaden gooto a waawata arde ɗo, kidnappa droit ji Guinéenɓe ɓen fof. Waɗa en ko faala. Jooɗoɗen kadi, ɗumannoɗen hara Madina no marsude, hara marché Bonfi no marsude, hara port autonome no marsude, hara bauxite on no yaade. Parce que portooɓe ɓen, sen immaaki, billahi wallahi ɓe arata ɓe wallita en. Institution internationale, si immaaki, dariɗen, hay gooto arata wallito en. Ko enen population immoto. Hombo e mon anndi Alpha Yaya? Alpha Yaya, ɓe sacrifie hoore maɓɓe. Ila Almaami Boubacar Biro sacrifie hoore maɓɓe fii Lagine, fii no wuuriren. Enen kadi ma sacrifice ɓe woɓɓe sacrifie o. Fii woɓɓe wuura. Ma woɓɓe maaya, woɓɓe wuura. Woɓɓe heɓe, woɓɓe jombe. Aduna on ko non. Donc, si mi ƴetti haala kan, ko haa ɗon. Merci beaucoup. Ah, awa ɗo vraiment, Fodi Korka, merci beaucoup. Malgré ka yetto sojo, a woli ɗo ko wolete. Non, ɗo no nani few. L'essentiel, ko en jenindir juuɗe. Ko en évite, moi le plus souvent, mi haalanay frère ɓe men ɓen, éviten wolugol naata hors sujet. Mo innima hannde o gere ɗo ko gere pullo tun, hara o innima ko fenaande. Mo innima ko gere soso tun, ma maninka tun, o inni o hara o haalnima fenaande. Ko gere Guinée. Hannde kadi enen kadi eɗen duwa immaade. E ɓe o système, ɓe aray ɓe waɗa kala ko faala fuɗɗo ukkinirde jama on fii intérêt maɓɓe on. C'est contre ɓen ɗon duwaɗen immaade hannde kadi. Enen kadi hara si goɗɗo laamike la Guinée, Guinéenɓe ɓen fof bénéfice, hara na sengo wooto tun, parce que en fof eɗen yiide ko ɗum ɗo woni en sonjude. Laamiiɗo o ko sengo wooto tun, ko ɗum ɗon duwaɗen évitude. Hannde kadi yimɓe ɓen fuɗɗike faamude koy, so ndaari hannde on tawa e jeunesse on, à peu près plus de 60% faami. Donc, enen kadi ko en immo hannde kadi haɓɓitoɗen, parce que woɓɓe goo no innude jooni, "Ah, onon ɗon jooɗi tun extérieur, on alaa e waɗde fus." Woton tewto ɓen ko wowlata, ma are la Guinée, na fof wata wonde la Guinée. So on yi'i ɗo hannde leyɗeele buy resisi e kombaaji maɓɓe ɗin, ko wonɓe ɓen extérieur puusi ɓe haa ɓe resisi. Y compris si woɓɓe goo no wolde fii Sénégal, parce que ɓe anndaa, menen meɗen ɗo, menen meɗen anndi les Sénégalais d'extérieur kon ɗum waɗi. Haa ɓeya Sonko en laami. Ina wonɓe ɓen Sénégal tun de, wonɓe ɓen extérieur golluno plus de 60, 70% e golle ɗen kamɓe waɗi. Enen kadi ko ɗum ɗo duwaɗen waɗde. Golle nga motiver yimɓe ɓen yewten, hara na wolugol tun. Kala mo annduɗen oo ɗoo, il est contre nous, ma o naafigi. Anndi kala ko naafigi ɗuuɗi, ko ɗum sonjata en. Enen non Guinéen, on laisse trop passer. C'est ce qu'on doit éviter. C'est ce qu'on doit éviter. On laisse trop passer. Hay gooto en doit na en yennindir. Mais toute personne que tu sais que cette personne-là, vraiment, il est opposé de tes idées, na yo anndu kala ko watta. Ko ɗum woni en sonjude. CNRD hannde, so a yi'i ɓe heɓi doole seeɗa, c'est parce que ko infiltré ɓe ɓen, ko ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude. Kala, so on calculi ɗo CNRD, kala ko goɗɗo ɗumanni, hara ɓe anndi. C'est parce que e alaa e anndude ko honno communication ji men ɗin yaarata. Y compris les forces vives, kamɓe tigi ɓe mari erreur e ɗum ɗon. Hay parti politique ji ɗin, naa ko woni yo wowlete. On nanay woɓɓe goo no ara ɗo, ah, ɓe waɗe, ɓe fuɗɗo dévoiler secret ji. Non, c'est pas comme ça. Quand on fait le combat politique, ko message, naɓugol message. Sikila message ji, daara position ji no position ƴettire. Si grève no waɗde ni, par exemple, ni hannde ɓe lanci grève ji ɗin la Guinée. Fayda on nanta yimɓe no wola fii mum haa feƴƴiti. Wona ko ko woni waɗde kon ɗo France kadi. Normalement, ko ɗum ɗon duwaɗen e occupade mum hannde. Naɓa message ji ɗin, kala wonɓe ton, jeeja ɓe yowta. Yowta, créa piiji ko watta hara fof heɓay no yaara, assista e ɗi piiji si grève no waɗeede hara ɓe fof ɓe assistay. C'est ce qu'on doit faire aujourd'hui. Woton jento ko goɓɓe yimɓe innata on, koye njelo wonɗo leyɗe Porto wola en. Sa calculi hannde Guinée en ko yalti ɗo leyɗe Porto, nous sommes minimes. En ɗuuɗa moƴƴa. Sa nani ɓe wola ɗo, enen kadi ko waawɗen kon ko ɗum wonɗen waɗde. Ko jonnugol ɓe idée ji, yewta ɓe, expliquana ɓe ko honno état ji woni fonctionnude. Parce que en fof eɗen leyɗe Porto ɗo, eɗen anndi ko honno état ji ɗin ɗo woni fonctionnirde. Eɗen anndi ko honno yimɓe ɓen woniri ɗo. Parce que sa nani goɗɗo no jooɗo ɗo, no inna, "Ah, la Guinée, tout va bien," hara o tigi no jooɗi leyɗe Porto ɗo, on ko feetuɗo non. Parce que aujourd'hui, si tout va bien, ko honɗum watten ko Porto ɓen ɗo? Ko honɗum watten nga? En fof eɗen anndi ɓe yiɗa en, ko parce que on n'a pas le choix. Si on avait le choix, en aratano ga. Leyɗeele ko moƴƴi ɗon, fayda sa yii ɓe ɗo hara ɓe adda ɓe woni ɓe golla. Y a de ces pays en Afrique ici, si ɓe ari ɗo fen ɗo, so ndaari wona Mozambique hannde ni, Botswana en hannde ni, ara ɓen ɗo fof ko ara, hara ɓe jeeja ɓe, ɓe ara ɗo ɓe golla. Hara ɓe yoɓa ɓe très bien, si ɓe ari kadi hara ko contrat 1 an, 2 ans, hara ɓe hooti ko maɓɓe, parce que ko maɓɓe toutes les conditions sont créées aujourd'hui pour eux. Citoyen maɓɓe ɓen fof no ɗumanni. Enen non, on n'est même pas 20 millions, 14 millions. Ndaare hannde Ghana kon no wayri. Ghana hannde waɗi hannde free entry. Chaque tout africain aray hannde kadi Ghana a ƴettata visa. Hiɓe jeejude yimɓe ɓen toon na kala marɗo difficulté aru Ghana ɓe jente nationalité. Président maɓɓe nouveau on o signi ɗum ɗo. Et nous on voit tout, eɗen yiɗe ɗi piiji fof ko leydi honde sonjuno ɓuri Ghana. Ko leydi sonde sonjuno ɓuri Ghana, be yimɓe ɓen immo. Ko enen Guinée ɓen immoto. Mais message ji men ɗi non, si ɗen véhicule de message ji men ɗi waɗen attention. Hara en naal tun ko côté gooto. Nous sommes des Guinéens, on parle en tant que Guinéens. Évitons de dire que ko goɗɗo, non, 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 c'est pas ça. Le combat qu'on est en train de faire, c'est un combat guinéen. Parce que so ndaari hay parti politique ji ɗin tigi tigi, no jilli. Ino jilli, buy no ton. Maintenant, si ɗen yewtude ko en waɗu attention. Min kon ɗon tun mari ko mi haalana on. Jonnidiren juuɗe, véhiculons le message, woten décourage. Ko wonɗen ɗo hannde, ko ɗum waawuɗen. Ko ɗum waawuɗen. Déjà, enen ɗen risque de vie men on hannde, buy e men ɗo waata yaade la Guinée. Parce que hara yimɓe buy photo ji mum no ko aéroport hannde, ko ko wonɗa wolde kon ɗo. Ko risque jano non. Donc, ko yimɓe ɓen anndu kadi ko wonɗen wolde kon ɗo, kombo faalaaka yaade la Guinée, mawɓe men ɓen fof no ton. Si ɗen wolde ɗo, enen kadi ɗen naɓude message ji ɗin fii yaha hewta, hewta, ɓen encourage yimɓe ɓen, ça c'est un bon travail. Donc, n'écoutez pas les gens qui disent, "Eh, hiɗon jooɗi tun ko ɓaawo téléphone ji mum." Ɗum ɗo no nafude. Ɗum ɗo no nafude, c'est parce que ça les dérange. Ko ɗum waɗi sa yiɓe wolde fii ɗum. Merci beaucoup. Voilà. En tout cas, a yewti yewtere hay igaare. Franchement, anndi piiji ɗin, voilà. No woodi woɓɓe, ɓe jooɗoto ɗo fii fenugol tun, fii faalgol yahi hootugol la Guinée. Moi, min naa ɗum, moi, je suis pas dans ça, au fait. Min hay si ko o ɗuma, ko mi jogiti kaydi on paccalun kun, si ko ɗum ɗon watta lan naatugol Lagine fii haalgol fenaande. Je vais pas rentrer dans ce sens. Osons dire la vérité, au fait. So en jooɗike ɗo innugol ko haalgol tun wuro wara, awa goɗɗo goo no ari ɗo o ko 10 jours pet o waɗi o Conakry, o dogi o arti. Mo ara ɗo mo manto ɗo mo inna men ɗo no le pays Doumbouya no golle o ko 10 jours de, 10 jours o waɗi, 10 jours. Hono wama inde kanko Lagine no golleede. Et puis il parle de la généralité, hein, de la Guinée tout entière, hein. Au moins, sa no gasa e commune ngotun taw, hay kun non taw o taakali taw. 10 jours. Pour une personne qui a fait 10 jours en Guinée. Ara haalna en no internet, yimɓe ɓe maapaaki ton, yimɓe ɓen ni ni ko maapi ko honno ñaamirta. C'est que ça ne va pas. So goɗɗo maapike honno ñaamirta. Ah, la moindre des choses, mi sikki. Ko ɗum ɗon. Yo non ɓen ɓe ara ɓe jooɗoo ɗo, ɓe innama no Doumbouya no gollude, Doumbouya no waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Disons la vérité. C'est normal, hein, c'est normal d'écouter, voilà, de prendre ce genre de personnes et voilà. Mais ko bouche oreille tun non. Bouche oreille tun non. Makalo ko wi ɗo kon, voilà. Nous, nous sommes là. On a nos parents là-bas. On sait. Hanki ko naɓa en ɗen kon, e hannde ko wonɗen naɓude kon, si ko gootum. Kamɓe non, si tawi kamɓe ko ɓe naɓaynoo kon hanki e hannde, fof gootum, ça va, yo ɓe jokku ɗon. Mais min, Mohamed Eto'o, min change idée. Ko mi naɓayno ɗo 100 euros, mi jooni na 100 euros mi naɓata dey. Si mi naɓayno 10 euros, na 10 euros jooni mi naɓata dey. C'est, ça ne va pas, au fait. Une transition n'a pas innugol ko darnugol ɗum a laawi. Kono kere ko ɗum woni vocation pour une transition? Non, non, pas du tout. La vocation d'une transition, c'est d'organiser des élections et dégager, au fait. Les militaires, c'est leur place, caserne jooni. Ko duwaa ɓe naɓeede e geseeli ñan rema. Y a une, voilà, soi-disant général, général, général. Général. Un simple lakoudou comme ça qui vient, voilà. Il se donne des partages ton numa grade, n'importe comment. Duwaa ɓe yaade e geseeli rema ton. Ko ɓen hannde jooni no jooɗii no laami en, au fait. Soi-disant o ɓe laami en. Bénéfice de doute à cause de leur discours, au fait, ko ɓe wonnoo kon le 5 septembre. Yaya Jammeh, honto woni ni? Le pouvoir, il y a pas un homme fort, hein. Il y a un temps fort, mais il y a pas un homme fort, hein. Ko ɗum woni jamaa on faamaali. Min si mi yii wono Dansa Kourouma censé, soi-disant, représentant, hein, du peuple. Ah, parce que, hein, c'est comme ça, je le dis, hein. Normalement, CNT, hein, Conseil national de la transition, c'est synonyme de l'Assemblée nationale. Mais hannde, on yii Dansa Kourouma, ko woni waɗde, ɓe wacca mo, ɓe waɗa mamayaaji, hein? Dansa, Dansa, hein? Arrivé à un certain moment, et disons-nous la pure vérité. Jooni si woɓɓe goo ari ɗo, Donald Trump, min, moi, c'est un panel, un grand. Wallahi. Mais no woodi piiji goo no ton, moi, franchement, yo ɓe waɗa to live ji maɓɓe ɗin, quoi. C'est aussi simple. Wallahi. Mi alaa innde haala, c'est bon. Ok. Bon, fayda. Ok, ka ko la loi taw. Non, min fayda ko duwa ko wolede fof wolama ɗo. Min ko ɓeytata ɗon tun. Yimɓe ɓen, goɗɗo sino ƴewde panel, véhiculugol message, il n'a qu'à tourner la langue sept fois avant de parler. Parce que haalaaji goo no woodi ɗi duwaaka wowleede ɗo quoi. Kadi combat wona ɗon waɗeede ɗo ko fii no leydi men ndi fof no yaara yeeso, jamaa on fof hetto, hara justice wonanay jamaa on fof ka leydi, naa fii leñol wona waɗaneeɗo ɗo combat. Faami e ngal jamaa on kadi alaa waɗirde ɗo combat fii laamoragol senngo janngo. A faami ko fii yo ɓiɓɓe leydi ndin fof yo yo heɓu nafoore e mum. Parce que mawɓe men ɓen, ɓe kamɓe fuɗɗani en. Donc, ɓe ari haa e laawol, kamɓe ɓe feƴƴi. Jooni enen kadi ko ɗon woni ƴettuɗen fii continuegol combat on. Donc, enen ɗe waawi gañaade combat on, haa enen si tawi en gañaaki, enen kadi en naɓa laawol hara génération aroyoowo on heɓay ko accanen ɓe, hara kamɓe kadi ɓe ɗumannoto. Kono arugol ɗo ƴawa ɗo e panel ji wola fii affaire leñol maa ɗum ɗumanno wola haalaaji, c'est pas normal. Parce que enen ɗo fof hiɗen jeyaa, on nous militons dans des partis politiques. E ɗen anndi kadi ka nder parti politique ji ɗon, ko ɗum woni directive ji ɗin. Normalement, ko ɓen ɗon doit ɗen jentaade directive mo ɓe jonni en wo, on va essayer d'évoluer sur ça. Parce que kamɓe kadi ɓe jooɗoraaki ni. Faami? Donc, yimɓe ɓen, ils doivent beaucoup faire attention. Kadi yimɓe ƴawa e ɓen ɗo fii déstabilisugol en, il faut faire très attention. Parce que woɓɓe no ɗo, ils sont payés, maa ɗum hara ɓe mari musiɓɓe maɓɓe ka laamu ton. Donc, ɓe ƴettana ɓen ahadi, ɓen nay qu'ils vont venir nous déstabiliser. Donc, il faut faire très attention. Na wonɗo, surtout arugol ɗo kadi ƴawa wola haalaaji ko rewra quoi. Hara ko juste pour amuser la galerie quoi. Donc, na en jaɓɓanɓe ɗum ɗon quoi. Hara min ko ɗum ɗon mi marno ko mi ɓeydita ɗon seeɗa, parce que tout ce qui est essentiel a été dit déjà quoi. Haray ko ɗum grand ɗon. Allô? Franchement, ko innuɗon kon, là, il faudrait qu'on fasse très attention, qu'on se concentre sur l'essentiel. Kala faalaaɗo arde déstabiliser en e hoore objectif men on, ten jaɓu. Kala arɗo, parce que ɓe mari goonga ma panel ji maɓɓe ton, kamɓe ɓe jaɓataa hay goɗɗo ƴawa ɗon fii dénigrugol Mamadi Doumbouya ma haala idée ji contraire e idée ji maɓɓe ɗi. Ça, c'est un. Deuxièmement, enen wonaaɓe haalaneede, ko en anndu réellement mo kala no waawi en haalande ko haali o, mais c'est à nous d'analyser. Ko ɗum Allah okkori en haqqille, fii ye waaw miijitanaade hoore men, ndaaren réellement ko ɓe woni en haalande kon e ko ɓe woni yeeyude en kon, si ko ko moƴƴi. E si tawii ko ko moƴƴa, ko ko bonani leydi ndi. On anndi. Donc, miijitoɗen fota, annden ko fewti Lagine kon, hinaa fii men enen tun. Ko fii men enen ɓiɓɓe men, e taaniraaɓe men, e zurriyaaji men fof. Hannde, hannde, si haaɗi e men enen tun, kala no waawi jooɗaade ɗo inna, bon, min miɗo leyɗe Porto. Ouais, c'est vrai que, bon, miɗo heɓde ko mi ñaama, miɗo heɓde no mi feƴƴinira haajuuji an ɗi. Donc, ko feƴƴata Lagine ton, ça ne m'intéresse pas. Mais kala miijorɗo non, haray on tigi faayi, haray on tigi ɗumannike. Parce que fii honɗum, an hiɗa waawi wonde alaa ton, mais mawɓe ma no ton, musiɓɓe ma no ton, weldiɓɓe ma no ton, e kadi ko ton jibinaɗaa, ko ton woni kama. Ko neeɓi juuti wo, ko neeɓi juuti. Goɗɗo ko haali ɗo, ma ko si Lagine moƴƴi, ko an mantorta ɗum ɗon. Si Lagine boni, ko an kadi ma honno subisata ɗum ɗon. Donc, du coup, ɗo piiji ɗin, ko ma ndarten ɗum aji. Wata goɗɗo ar ɗo, ukkindira e ma détourna haalaaji men ɗin fof e haqqille men ɗin fof, naata dans des débats ethniques, et puis o nawra haala men kan fof ɗon. Naane ngari, on était parti sur une bonne lancée. Si o jeune joɗo ari, o memmi, o mélange piiji ɗin fof, o memmini. Parce que e nder ko wonde yewde ɗo, il faut reconnaître, si naataama fii leƴƴi, leƴƴi, piiji goo no nder ton, goy buy no ɗon haray, goy no jilli no ɗumanni. Donc, ɗin débat ji, panel ji ka ɓe waɗata ɗin piiji ɗon no ton. Mais enen ɗo, combat men on ko combat gooto, ko combat honɗum? Contre CNRD. E piiji ko ɓe woni waɗde ko. Fii yo Mamadi Doumbouya accu ko woni waɗde kon, o potto, o jonnita civil ɓe ɓen laamu ngu. Lanni, c'est ça notre combat. E no démocratie e état de droit wonira ka leydi men. Hara hannde, hannde goɗɗo ndaarta hoore ma nden fii a welataa mo. Ma fii wanaa nokku senngo wooto wonirɗo, wanaa ideeji gooti jogiɗo. On tigi haɓɓito ɓay jooni naka laamu, on tigi hollete njaggu. Voilà notre combat. Fii yo ɗin piiji ɗon accu. Mais si goɗɗo fuɗɗike arde ɗo inna en, a tigi tigi on ko ma hetten Lagine fof, hara ko Pulaar haale, Serekore haale, to ɗum hannde, hara on tigi bonni sens combat men on e débat men on. Et puis, piiji goo no ton, No woodi ko goɗɗo haala en public, no woodi ko haalete en privé. Wata goɗɗo ƴettu piiji haaleteeɗi fof en privé, on tigi adda en public. C'est pas bien. Ɗum na ƴoyre non, wana margol haqqil non. On anndi, piiji ɗin, ko en anndu ko honɗum moƴƴani en, ko honɗum woni moƴƴana en. Ko en anndu ko honɗum woni objectif men on, concentre ɗen hoore objectif men on, hara gooto détournaali en e objectif men on. Parce que ɓee ɗoo hannde hannde, ɓe ƴetti de centaines de milliers d'euros, ɓe sendani des blogueurs, des personnes wonɓe sur les réseaux sociaux, yo ɓen aru, defanda ɓe wowla ɗumanno. Au début hari mo goo ɓe ƴetti hoore nden. Parce que hari buy no ga ƴawata tawde débatji, ƴawata wowla, ƴawata ɗumanno. Mais lala, alhamdulillahi rabbil alamin, yawno haa débatji ɗi woni équilibré. Ni enen wonɓe contre système on, ella ni dominude ɓe. Jooni non ko honɗum ɓe woni waɗde? Ɓay hay ka panelji maɓɓe goonga, si ɓe arii ɓe jooɗike, ɓe heɓata une dizaine de personnes, aray ɓe ndaara ɓe. Jooni ɓe visude panelji ka yimɓe ɓen arata ɗon, ɓe ara ɗon, ɓe essaya waylitugol haqqille. Donc haray ko ɓe ɓurtu wakkilaade, annde en piiji ɗin hoyata, mais ko watten kon ko sadaka fii ɓen, sadaka fii ɓiɓɓe men ɓen e fii leydi Lagine. Haray ko ɗum. Merci beaucoup. Total G. Joni grand, min mi wayntike on Faza, merci beaucoup, hein. Y a pas de souci. Min tigiri mi wayntike on ɗo, mi kippa paykoy koy, hannde ko min woni ka suudu ga e paykoy koy. Nen maɓɓe no Ok, Faza. Ara en yewti si Allah jaɓi. Baya, a jaaraama. Merci à vous. Merci à tout le monde. Et à très bientôt. Merci, grand Donald. Merci. Merci, Donald Trump. Ouais. Thank you so much, Mr. Faza Argol. Thank you. Thank you, Etu. Yeah, Baya. Hello, Baya. Hello. Allô? Yeah, Baya, no wayi? Oui, Allah juulde no. Ay, mi neeɓi ko mi waɗi demande on, ko mi wannoo mo ari, nan fokkiti juulde no. Oh, sorry, sorry. Min na ñamre pour waɗi. A jungal ngol, a waɗi téléphone on. Non, y a pas de souci. Ɗo waawi kuppude no. Min mi lance jooni live. Okay, okay, all right, thank you so much. Sa woni hara goɗɗo alaa jawde fu sala ko waɗe ɗo, min mi ɗumana ko mi lance jooni live. Mari ko mi waɗa.